Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, dan ketahui olehmu bahwasanya segala rukun bagi tawakal itu tiga. Pertama, tauhid. Kedua, kelakuan. Dan ketiga, pekerjaan. Dan ketahui olehmu, bahasa ulama, perlu tuwikan. Bahwasanya segala rukun bagi tawakal itu tiga. Jadi rukun saq aran tawakal niki araq telu, bahasa ulama niki. Telu rukun tawakal. Pertama, tauhid. Saq pertama rukun tawakal niki tauhid, mengesakan Allah. Araq penjelasan bareng. Kedua, kelakuan. Saq kedua, rukun tawakal niki kelakuan. Dari entan tingkah laku. Dan ketiga, pekerjaan. Saq ketelun adalah pegawean. Jadi tauhid, kelakuan, dan pekerjaan. Niki telu rukun saq aran tawakal. Selanjutnya, adapun tauhid, makna rukun tawakal pertama saq aran tauhid niki, maka seperti bahwa engkau iktikadkan dengan iktikad yang putus bahwa tiada yang memperbuat melainkan Allah Ta'ala ketunggalan. Adeq yakin beriktikad. Iktikad niki angen. Ye tekad angen niki. Bahwa ndeq naraq saipin pegawean kecuali Deside Allah mesaq-mesaq. Niki rukun pertama dari tauhid niki, dari tawakal niki. Segala sesuatu niki adalah terjadi dengan kehendak Allah. Segala sesuatu terjadi dengan perbuatan Allah. Tiada yang menyekutui baginya. Ndeq naraq kancen Deside Allah Ta'ala dalam hal memutuskan dan melakukan segala sesuatu. Semata-mata napi saq terjadi, saq wah tehadapi, saq wah liwat maupun saq dateng dalam waktu nike adalah semata-mata perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki pertama rukun tauhid. Nah, rukun tawakal adalah tauhid. Baginya kerajaan, bagi Deside Allah Ta'ala kerajaan dan puji. Puji-pujian bagi Allah. Puji niki kan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin niki. Segala puji bagi Allah, Tuhan alam semesta. Puji saq empat niki, puji kadim bagi kadim, puji kadim bagi hadis, puji hadis bagi kadim, puji hadis bagi hadis. Niki selapuq empat puji niki adalah miliknya Allah. Puji kadim bagi kadim, Allah memuji dirinya. Dalam Al-Quran Allah berfirman, "Ana rabbukumul a'la." Akulah Tuhanmu yang paling atas. Niki puji kadim bagi kadim. Puji kadim bagi hadis, Allah memuji hambanya. Memuji baginda Rasul contohnya, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Dan kau Muhammad berada di atas akhlak yang mulia. Nah, puji hadis bagi kadim, ia pelungguh memuji Allah. Alhamdulillah, subhanallah, Allahu Akbar. Niki puji hadis bagi kadim. Puji hadis bagi hadis adalah tiang pelungguh niki memuji kance jari hamba Allah. Selapuq niki adalah miliknya Allah. Kerajaan dan puji milik Allah. Dan Ia sangat kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Jadi Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah atas tiap-tiap sesuatu itu Maha Kuasa. Dan ini tauhid asal bagi tawakal. Jadi adeq yakin bahwa segala sesuatu niki yang terjadi dengan perbuatan dan kehendak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi juga. Jadi tauhid niki ia asal tawakal. Karena hanya saja tawakal atas Allah Ta'ala, mereka yang tiada mengiktikad ia akan ada yang memperbuat yang lain daripada Allah Ta'ala. Jadi tawakal terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, beriktikad bahwa ndeq naraq lain saq berkehendak, berkemauan melakukan niki kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki pertama. Adeq yakin, percaya nyadu, beriktikad bahwa segala sesuatu niki terjadi atas kehendak dan kemauan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki. Adapun rukun yang kedua, rukun kedua ialah kelakuan, yaitu kelakuan hati, kelakuan angen. Maka percaya hati engkau dengan Allah Ta'ala. Adeq yakin nyadu angen niki juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan diam ia dengan menyerahkan segala pekerjaan kepada-Nya. Dan tiada berpaling ia kepada yang lain daripada Allah Ta'ala sama sekali. Jadi serah ruan pegawean. Pegawean niki juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia anggap pegawean niki dan kehendak yang lain dari Allah. Bermula misalnya, nah, contoh niki, kelakuan niki. Contoh, mereka yang berwakil pada menjawab dakwa di hadapan kadi. Dengan saq berwakil, ya, jawab permasalahan di hadapan hakim. Berwakil di hadapan kadi akan lawyer, nggih. Pukrul. Nggih. Bantuan hukum niki kan. Nggih. Musrah. Niki. Juk dengan saq leq serah niki. Juk bantuan hukum niki pukrul. Lawyer mula niki. Lawyer masih ini. Yang sangat kasih ia akan dia. Mudah saq leq serah niki mula naq kangen niki. Mun sing kangen periak. Teperiak tegati. Lagi yang sangat pintar pada undang-undang. Malik ini sekadar ngangen luar biasa sin pinter. Ia tahu doang hukum-hukum niki. Nah, mangkin ie leq serah niki, permasalahan niki. Ie jari jawaban tetu leq hadapan hakim. Maka bahwasanya yang berwakil itu diam ia di rumahnya. Walhal dengan saq berwakil niki ndos leq bale, anu ndang lampaq niki. Hadapi sidang. Bantuan saq bantu niki. Saq bantu niki dengan sangat sin teperiak niki. Dan kedua kali penter nendah. Nah, dan baraq niki lah, ie entas serah urusan juk Deside Allah. Dengan saq nyerah niki ndos leq bale. Dan senang hatinya tiada berpikir ia pada pekerjaan dakwa itu. Dia dah pikiran anu araq tengah serahan, serahan. Dan tiada minta tolong ia akan orang yang lain daripada lawyer yang tersebut. Paling rendah nginding bantuan dengan lain selain siq saq mun tujuq pertama niki. Karena mengetahui ia akan bahwasanya lawyernya itu menolak daripadanya akan tuhmah dan menunaikan segala tujuannya. Dengan yakin bahwa selain berwakil pertama niki adalah ia tahu tolaqan tuhmah, prasangka di tuhmah niki, persangkaan ndeq bagus. Dait tentunya segale tujuan, napi tujuan niki dalam berperkara niki. Dan tidak dapat melawan akan dia orang yang lain. Memang siq pinter. Batuan niki, ndeqn bau telawan siq dengan lain dan kalah doang dengan. Maka demikian juga jika engkau mengenal akan Allah Ta'ala. Nah, sebelum jaq masih, napi bilih tiang pelungguh niki wah yakin tejok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mengetahui engkau akan bahwasanya Allah Ta'ala itu sangat kasih sayang akan hambanya. Dait mut yakini, mut tekadan, mut taon bahwa Allah Ta'ala niki sangat sing sayang jok panjak, termasuk itu sebagai hamba Allah. Lagi sangat kuasa, lagi sangat kaya. Berkuasa luar biasa, kayanya luar biasa. Lagi yang menjamin ia akan rezeki engkau. Dait Allah Ta'ala lah, ie saq jamin rezeki tiang pelungguh. Maka terdapat tiada bahwa berserah engkau akan Allah Ta'ala pekerjaan rezeki engkau. Sedang dapat mungkin, ndeqn bau ndeq bahwa ada serah doang segale ruen pegawean niki mengenai hal rezeki dan lainnya atau saq lain-lain. Dan tiada memandang engkau akan yang lain daripadanya. Ndeq tuah pandang, ndeq tuah ingetan dengan saq lain selain side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena yang lain daripada itu lemah. Ingat, selain side-side Allah niki adalah dengan saq lemah. Hamba Allah adalah hamba saq lemah dan berhajat seperti engkau juga. Pade entan bedoe kehendak kemele, barang entan ite. Jadi, ada serah sepenuh jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiada kuasa yang beri rezeki. Mun dengan selain niki ndeq tao bait rezeki kecuali Allah akan niku. Maka jika tiada engkau berwakil, maka jika tiada engkau tawakal akan Allah Ta'ala, nggih. Mu ande maq ndeq tawakal jok Deside Allah Ta'ala, dan tiada putus melelehkan engkau daripada makhluknya, maka demikian itu karena daif yakin engkau. Mangkin mut paran dengan lain yang tao bantu tulung selain Allah, maka niki adalah anggapan saq daif keyakinan niki. Nggih. Yakin engkau disebabkan syak. Nggih. Karena keraguan. Nggih. Ndeq teman saq yakin, hakul yakin. Nggih. Yakin niki kan araq teparan aran ilmul yakin, araq teparan aran ainul yakin, araq teparan aran hakul yakin. Nggih. Nah, paling rendah niki ainul yakin. Nggih. Umpame tebaraq siq sopoq dengan bahwa umpame, oh, nie tetaoq. Laguq siq yakin tedengan saq baraq niki ndeqn uwah pelungguh, ndeqn uwah jangke akalan, nggih. Dait napi saq base niki selalu tepat, maka nyadun. Oh, nyadun terus. Oh, tetaoq ni, oh, nyadun. Niki termasuk ilmul yakin. Tebit penaon siq dengan, tebaraq siq dengan bahwa sopoq dengan niki berada leq sopoq taoq muq nyadun. Nah, saq kedue ainul yakin. Ainul yakin niki mut buye. Dengan niki. Buye pertame leq bale niki. Nah, ndeq betah buye niki, dakaq ndeq tebaraq ye dengan kan yakin dengan niki berada leq dalem bale niki. Niki tebaraq aran ainul yakin. Saq paling tinggi keyakinan niki adalah hakul yakin. Nah, hakul yakin niki jaq, nggih, penembeq dengan niki, nggih, araq tande-tande entan araq leq dalem bale niki, umpame sandal. Sandal umpame leq undak-undak niki, wah, sandal nie, nggih. Pasti ke dalem taoq. Atau napi aran niki unin naen dengah. Saya kadang-kadang bos tanduk niki unin naen sopoq dengan kan. Mun sekedar unin naen doang atau sadar ndak laguq litut boyaq. Juk dalem bale niki mutun tetu. Nah, niki teparan aran hakul yakin. Jadi semua anjak masih juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun sekedar tican pengetahuan dengan sifat 20, sifat anu niki, baru ilmul yakin. Nah, laguq lamun wah ainul yakin niki, jaq atasan malik merasai, merasai ruin kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada bedoe sifat aran ihsan niki, nggih. Ihsan. An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Bahwa engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihatnya, melihat Allah. Maka jika engkau tidak melihat Allah, maka Allah tetap melihat engkau. Nah, nggih. Wah, niki tingkat yakin saq kedue. Nah, saq ketelu niki jaq, ye saq wah menyatu dengan Allah. Nah, laguq keloian. Den putih bau sampi cerite juk tingkat ketelu, nah, hakul yakin niki. Nggih. Lueq wah coba aleq nggih. Termasuk Al-Hallaj, misalnya. Pada abad ke-6 Hijrah lah. Mati nih. Nggih. Kontrolnya janapi basir Al-Hallaj niki, wa ma fi, apa ni? Wa ma fi jubbati illallah. Tiada yang lain di dalam jubahku ini kecuali Allah. Bahkan sampai la ilaha illa ana, basen. Tiada Tuhan melainkan saya. Jadi lueq ensa salaq jari nanu nggih. Dan bau sampi memang juk tingkat ketelu niki nggih. Niki. Ya ampun. Tepenggal jari lain kan. Al-Hallaj niki di Rasul orang Nabi niki nggih. Karena dalam tasawuf perkembangan niki saat nggih. Niki jangken peran diri neneq. Niki, nggih. Jadi niki. Jadi ada saq yakin bahwa segala sesuatu niki adalah atas kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Yakin kok disebabkan syak atau disebabkan tiada mengerasi, yakin itu akan karena hati engkau penakut. Jadi niki kelakuan niki adalah ada saq serah sepenuh juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apabila mengetahui engkau akan bahwasanya tawakal itu kelakuan hati. Nah, lamun tuah wikanan bahwa searan tawakal niki adalah kelakuan angen, yaitu percaya ia dengan Allah Ta'ala. Leq nyadu juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tiada berpaling ia kepada yang lainnya. Leq ndeq tengengoh juk selain Deside Allah Ta'ala. Maka ketahui olehmu bahwasanya ada padanya tiga kelakuan. Nah, araq telu kelakuan niki. Kelakuan searan bertawakal niki. Yang pertama, barang yang telah hamba sebut, yaitu seperti percaya engkau akan wakil yang pintar. Kemudian daripada mengiktikadkan engkau akan kasih sayangnya akan diku dan kuasanya menolong engkau. Yang pertama adalah barantan hawa sebut baruq niki. Barantan nyadu juk saq dait berwakil niki dengan saq penter. Dait yakin bahwa dengan niki sangat sin kangen, sangat sin periak, tadi gini. Dait ketelun bahwa dengan niki kuasa mampu neq tulung ite. Ini pertama. Yang kedua lebih kuat dari yang pertama, yaitu menyerupai ia akan kelakuan budak pada percayanya dengan ibunya. Kelakuan saq kedue ngiring lebih atas, lebih kuat, nggih. Baraq entan kelakuan kanak saq sanget nyadu juk inaq. Nggih. Dan minta tolong ia akan dia pada segala yang mengenai akan dia, seperti lapar dan dahaga. Dan selalu ngening tulung juk inaq, kanak kodiq niki. Nggih. Napi bila lapah, napi bila bedak, cukup siq nangis, nangis niki. Mu inaq niki malik ie taon, ta? Lamun oh ni anak kene ie lapah, oh anak kene ie bedak, mun penyusuq terus pingen. Nggih. Pasti lapah endah kan. Karena percaya akan kasih sayang ibunya akan dia. Sangat yakin bahwa inaq niki sangat cinta kangen. Nggih. Dan kelakuan yang kedua ini tiada dapat ia dengan usaha dan dengan berpikir. Nah, kelakuan yang kedua niki ndeq naraq usaha, ndeq naraq pikiran, ya, nah. Bersalahan kelakuan yang pertama, nggih. Jadi lawan perlakuan yang pertama baruq niki jaq araq pikir, araq usaha, nggih. Niki arti lalo ngiring tulung juk dengan saq bantu niki. Nggih. Paling berusaha ni ya memberikan penjelasan-penjelasan julu ni. Pokok permasalahan niki. Nah, mangkin niki anak, contoh kanak niki jaq ndeq naraq usaha, naraq berpikir, cukup siq nangis. Ie jari modal nangis niki. Nah, niki contoh ie care dengan bertawakal saq kedue. Dan yang ketiga, yang ketiga lebih tinggi daripada yang kedua. Malik saq atas siq saq kedue niki. Niki yang ketelu niki. Yaitu bahwa adalah yang tawakal itu pada sisi Allah Ta'ala seperti orang yang sudah mati di hadapan tukang memandikan mayit. Niki yang ketelu niki jaq nembine baraq dengan saq wah mati niki. Leq hadapan dengan saq pandi ya. Pandi niki. Jadi berembe-rembe entan tadoh. Dan mati deh. Ndeq tao kene aduq, ndeq tao kene ndaq, ndeq tao ngokeh niki. Ingat dengan wah mati. Jadi entan teumpamean. Care bertawakal saq ketelu baraq entan dengan saq wah mati leq hadapan dengan tukang pandi mayit. Atau seperti budak di hadapan ibunya. Atau baraq entan kanak kodeq niki leq hadapan inaq. Mengetahui akan bahwasanya ibunya menuntut akan dia sekalipun tiada ia menangis. Nah, walaupun dia nangis niki, nah, kawan tebantu tulung siq inaq niki tepenyusuq. Dan bahwasanya ibunya mendukung akan dia, sekalipun tiada bergantung ia di tepi kainnya. Dan yakin bahwa inaq niki selalu nak tedukung, walaupun nanti kedeng kiring inaq ndak ke mana yang terbantu. Nggih. Di kainnya. Dan bahwasanya ibunya menyusukan akan dia, sekalipun tiada meminta ia akan dia. Jadi inaq selalu nak tepenyusuq lagi nggih. Inaq niki walaupun ndeq ngendih, ndeq belaku, dah kawan masih wah ngerti. Jadi nikilah telu kelakuan care dengan bertawakal juk Deside Allah Taala. Saq ketelu niki adalah tawakal saq ndeq ente barengi siq usahe. Ndeq ente barengi siq usahe. Dia tahu tiang belum niki ada semah dateng niki. Man tahu niki. Selalu ente ya berusaha niki. Saq nomor due jadi kadu niki. Hal kedue niki. Jadi araq usahe. Atau yang paling gede nomor sekeq niki, nomor sekeq. Berwakil, jok sopoq wakil. Motor dia utah berwakil niki mau cerita. Meni-meni masalah ni. Ada perkara tanaq-tanaq ni, leq ni, leq mau cerita. Dari pertama lalu teboyaq aja lu, kita berwakil niki. Lalu teboyaq ngiring tulung dulu. Cerita ni. Di utah cerita niki mun terus waraq habar niki. Dengan saq bantu niki dengan penter luar biasa, dait mun periak tendah. Ya, musrahlah urusan niki. Nah, mungkin niki tak tiap logo niki niki. Tidak berusaha begawean niki. Di utah begawean niki musrah urusan niki juk Deside Allah. Berhasil atau ndeq serah Allah. Nggih. Memang nggih. Iya kan nggih. Lamun saq ketelu niki ja baraq dan mati niki ja. Di teman dateng tu nggih. Arti dendeq berusaha. Momot balik balik. Cari rezeki, araq rezeki. Lamun anu, laguq ndeq tao. Ketian, dengan masih telapah. Masih tao lapah, masih tao bedak. Niki yang ketelu niki dengan soal ndeq naraq bedak, ndeq naraq lapah niki nggih. Ya, antara lain contoh maraq ashabul suffah niki. Kayak zaman Rasul niki. Saq tepegedeng side-side Nabi leq emperan masjid niki. Niki ya, mule niki berusaha ndeq. Lalu nunas ndeq. Laguq rezeki niki tetep dateng. Ya kembeqn siq tajep lalo keyakinan jok Deside Allah. Nah, itu ye ndeqman niki, ndeqman tao niki ya. Tajep yakin te niki nggih. Masih tumpul niki. Masih tumpul keyakinan niki. Nah, selanjut adapun rukun yang ketiga niki ya dulu. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin waj'alna wa dzurriyyatana minal ulama'il amilinal mukhlisin. Allahumma nawwir qulubana binuril ilmi wal fahmi wal ma'rifati wal hikmah. Walbisna libasat taqwa wal istiqamah, wakhtim lana ya Rabbana bi husnil khatimah. Allahumma allimna ma yanfa'una, wanfa'na bima 'allamtana, wa warrisna ma yanfa'una. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana, fardudhu lana 'inda hajatina ilaih. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma aslih lana qulubana wa akhlis lana niyatana fi jami'i aqwalina wa af'alina wa ahwalina ya rabbal alamin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana ba'da hadza tafarruqan mufarraqan hasanan mubarakan ma'suma. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.